Abiola. Eh? This one wey dey rush like this, wetin happen? Oh boy. Oh boy, this country no go keep person o. Wetin happen? Na my oga driver o. Him bia bia catch fire. Oh shit! Oh boy. How e take happen? Na fuel scarcity now. This fuel scarcity, oga come send am say make e go buy fuel. So as he come go buy fuel, the motor come stop for road. As the motor stop for road now, he come say the fuel don finish, the carburetor don dry. He come draw small fuel put for carburetor. He don forget. Small fuel come enter inside him bia bia because him bia bia long. You say? Him bia bia long. Come enter inside, and him dey smoke cigar. Photo. 70 years old man. And him don forget say fuel don enter inside him bia bia now. Na him the guy go light cigar. Jesus, Jesus. Driver no die o. Sorry, sorry. As he light cigar now, as he make pressure with lighter. As I dey talk to you now, our driver bia bia, him face don go. Sorry o.